Asosiasaun Defisiente Timor-Leste, ADTL, sensibiliza programa Bolsa da Mãe Jerasaun Foun ba organizasaun defisiente sira. Kuarta-feira semana ne'e, Diretór Ezekutivu ADTL, Cesário da Silva, informa programa Bolsa da Mãe Jerasaun Foun ne'e ho objetivu prinsipál atu hamenus problema malnutrisaun no kiak iha rai-laran, nune'e ema ho defisiénsia liuliu labarik sira husi tinan 0 to'o 6 bele sai benefisiáriu. Entaun programa Bolsa da Mãe atu tulun labarik sira. Entaun programa Bolsa da Mãe ne'e objetivu prinsipál atu menus malnutrisaun no pobreza. Entaun ema ho defisiénsia, liuliu labarik ho idade 0 até 6 anos, mós bele hola parte. Entaun ami-nia parte mai atu entende programa ne'e, liuliu Ministériu Saúde Sosiál bele sensibiliza mai ami para entende programa ne'e. No ami sei kontinua sensibiliza ba labarik ho defisiénsia sira iha munisípiu sira ne'ebé target ba. Entretantu, Diretór Nasionál Asisténsia Sosiál, Lucas Tois, hateten, ema elijivel ne'ebé hetan pagamentu iha fulan Juñu tinan 2023 ne'e hamutuk 20.034, tuir dadus estatístika ne'ebé iha. Rejistu kazu nia muda an tuir kada menit, maibé ha'u fó jerál ba ema na'in hira mak atu elijivel ona, aprovadu ona, atu hetan pagamentu iha fulan Juñu 2023, ikus liu. Ema hamutuk aplikantes hamutuk 33.034 aplikantes. Husi númeru ne'e kompostu husi labarik hamutuk 36.829. No mós inan isin-rua hamutuk 3.998. Labarik ho defisiénsia 130, 130. Ho orsamentu ne'ebé ke prosesu ona ba atu ba benefisiáriu sira ne'ebé ke ha'u temi, hamutuk 991.710. Númeru ida-ne'e kompostu husi labarik hamutuk 36.829, ba inan isin-rua ne'e iha 3.998, no labarik ho defisiénsia hamutuk 130. Entretantu, totál orsamentu ba benefisiáriu sira ba programa ida-ne'e hamutuk 990.710 dólares amerikanu, pagamentu ikus fulan Juñu nian. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.